marcho para Gijón. Y Asturias, como siempre estoy viviendo, pues bueno, sí, me abrigué un poquitín más y un poco más cuidado para el reuma, para todas estas cosas. Pero sí, me marcho para Gijón. Estoy contento, ahí me esperan mis amigos, mis familiares y nos veremos todos. Os informaré de todo lo que haga, porque también vamos a promocionar el corto en el Festival de Gijón. Si nos llaman, pues ahí estaremos y hablaremos con todo. Yo quiero que me sigáis, que veáis mis vídeos, que os tendréis informados de todo y cuidadín, Venga, un besito para todos. Desde Gijón ya os diré más cosas. Gracias.